Go, go, allez, va-t'en. Repasse la barrière. ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຊິມາເບິ່ງຝຣັ່ງໄລ່ງົວເນາະ ມັນຊິອອກຢູ່ບໍ່? Go! Go away! She's my friend. She knows me. She knows I'm not a bad ວ່າຊິອອກຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? Come on. ງົວບໍ່ສົນໃຈເລີຍວ່າ. See? Go away. It doesn't work like this. Hey, hey, talking to you. Hey. ຝຣັ່ງໄລ່ງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. Hello. ຝຣັ່ງເຈີງົວລາວມັນຊິ working ຢູ່ບໍ່ເນາະ? How do you feel? I'm very frustrated because she doesn't hear me. She doesn't want to do what I want her to do. Do you give up? Do you know how to do that? ຝຣັ່ງຖາມວ່າ ບອກແດ່ວິທີໄລ່ງົວເປັນຈັ່ງໃດວ່າຊັ້ນ ບໍ່ຈັກຊິເຮັດເລີຍ. ໂອເຄ go on ໄລ່ຕໍ່ ໄລ່ຕໍ່. Allez, hop. Maintenant, tu t'en vas. Allez. Allez, hop. Voilà, voilà. Tu vas y aller, oui. Allez, va-t'en. ຊິອອກຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຄອມເມັນເຕັກນິກການໄລ່ງົວແດ່ເນາະ. I give up. ຮະ? Give up? Yeah. No? I give up. ງົງເລີຍເນາະ ບໍ່ຈັກຊິໄລ່ງົວ. ໂອເຄ one more again. She doesn't listen to me. ວ່າງົວບໍ່ຟັງຄວາມເພິ່ນເນາະ. ໄລ່ອີກຄັ້ງ ໄລ່ອີກ. ໂອ້ Allez, go. Allez, hop, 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 hop. Allez. ເອົ້າ ມາເບິ່ງຝຣັ່ງໄລ່ງົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ງົວມັນຊິອອກຢູ່ບໍ່ບັດນີ້? ໂອເຄ. Yeah, you can use your technique. What technique? Yeah, whatever. Come on. Go, go, go. Yeah, yeah, yeah. Allez, go, go, go. Doesn't care. Mais d'habitude, tu prends un bâton. ເຮັດຈັ່ງໃດກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ບໍ່ອອກງົວລາວເຮົານີ້. Ouais, mais là, j'en vois pas. ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້? ຫາໄມ້ຕີເດ້ບາດນີ້ ແບບລາວສະໄຕ. You, you. You. My tap, hit. My hit. Yeah, yeah, yeah. ລາວສະໄຕ. Go. Allez, go, go, go. Allez, hop. Allez. ຝຣັ່ງນີ້ເປັນຄົນທີ່ວ່າຮັກສັດເນາະ ບໍ່ເຄີຍຕີເຄີຍຂ້າຈັກເທື່ອເດ້ ສັດບໍ່ເຄີຍຂ້າບໍ່ເຄີຍຕີເນາະ. Allez, allez, go, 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 go. ເປັນຄົນທີ່ແພງສັດເນາະ. Woo, woo. This way. Come on. This way. Okay, go. Okay, now you go. No, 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 no. You go. ເອົ້າ No, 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 no. You go, you go, you go, you go, you go. No, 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 no. You go. Go away. Oh, really? I don't know. ໂອ້ໂຫເລີຍ ແກງຫົວ ໂອ້ໂຫເລີຍ ຊິໄລ່ຈັ່ງໃດບາດນີ້? Hey, come on. Ah, give up. Give up. Try it too. ມາໃຫ້ແອດມິນໄລ່ອີກເນາະ. You want to try? Wanna try? ມາໄລ່ງົວເບິ່ງວ່າໃຜຊິເກັ່ງເນາະ. ເຈີງົວລາວອີ່ແມ່ກໍຝຣັ່ງຢູ່ແກງຫົວ. ຢູ່ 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 ເອົາ ຢູ່. ເອົາ ເອົາ. You, you. Jump. Ah, she won. Okay, come. Up. Up. Come. Come, come, come. Up. Jump. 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 Wow! Good, madam. Good job, good job. ໂອ້ ເນາະ ໂອ້ good. Hey, how about you? This girl was my friend. She's not anymore. I don't like her anymore. Oh, yeah, she's The cow? Yeah, the cow. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຝຣັ່ງແກງຫົວເລີຍ ເຈີງົວລາວເນາະ. ໂອເຄ merci beaucoup.